Shumai, Sally Holland ydw I, fi yw'r Comisiynydd Plant Cymru. Dwi'n dod o'r Alban yn yr eiddiol, ond dwi'n gweithio'n galed I wella'r y Gymraeg. Fel Comisiynydd Plant, fy rôl yw I fod yn llais I holl plant a phobl ifanc Cymru, ac I wneud hyn yn effeithiol, rydw I eisiau clywed wrthych chi am beth ddylwn ni fod yn codi llais yn ei gylch. Ar hyn o bryd, dwi'n credu bod oedolion yn siarad lot am fywydau plant heb trafod a gwrando I chi am beth o'ch chi'n feddwl. Dwi am newid y sefyllfa, a dyma pam dwi am roi cyfle I blant a phobl ifanc ar draws Cymru I drafod gyda fi a'r tîm am beth ddylsen ni fod yn gwneud fel eich pencambraeg. I wneud yn siŵr fyd mod yn gwneud pethau'n iawn, dros y misoedd nesaf, fe fyddai'n gofyn I chi am syniadau am ba danau o waith a chi'n credu a ddylwn ni ac aelodau fy nhîm I gwblhau. Cofiwch edrych ar ein gwefannau am fwy o wybodaeth ac fe fydd tasg arbennig iawn yn cael ei lansio mis Medi ar gyfer fy Llysgenhadon. Rhan bwysig arall o'n swydd yw I adael bobl I wybod am hawliau plant. Mae'r hawliau plant yma yn cynnwys yr holl bethau sydd angen arnoch chi gael bywydau hapus, iach a diogel. Mae gen I grŵp arbennig o Llysgenhadon Gwych a Llysgenhadon Cymunedol sydd yn fy helpu eledeini gwybodaeth am hawliau plant mewn ysgolion ac yn eu hardaloedd lleol. A dwi'n cyffroes I ddarganfod mwy am y gwaith rach chi'n wedi bod yn gwneud ar fy ran. Dwi'n gobeithio cwrdd â chi yn fuan, ond yn y cyfamser, cofiwch barhau eich gwaith da. Diolch am wrando.